Bobu biabu badi bamuele lukonko. Ukadi wamba ne, Katuenji nunku kabidi nunku eu. Mpindieu udi upingajila Isalele bukelenge buende anyi? Bansantu, amen. Lukonko lua bapostolo kudi Yezu. Ukadi tulaya bua kuya, kadi bukelenge buetu bua tuetu bena Yuda, bukelenge buetu bua tuetu bena Isalele, udi utushiya nunku anyi udi utupingajilabu? Disu kuenza ka kanote kakese. Bukelenge budi bubebeja ebu, nkatu munuambile ne tshidi ngambulula ne, Yezu, Yezu Kilisto utu tujikula, muledibue, mukole, muenze midimu ya Nzambi, mufue, mubanda mu diulu, bena Yuda babakuate ku diulu, babakuate ku bupika kudi mbulamatadi wa Lomo. Kabayi ne dipanda to. Nunku mu ntendelelu wabu yonso wa bena Yuda katshia ku Mose, bavua batekemene mu mutu muabu ne, dituku dikuabu, tshikondo tshikuabu, muntu nealue, muntu au udibu babikila ne, Masiya, nealue bua kutumbusha mu bupika, kutupingajila dipanda dietu tuetu betu kulua bantu badikadile. Buabu buobu, nuenu bavuluke pakabikaye bansonga ne babidi bavua mu njila wa Emaus, baya bayukila nende kabayi bamumanye, padiye ubebeja ne, Bana banyi, nudi nuyukila tshinganyi? Wewe udi muenyi anyi? Kuena mumanye bualu budi buenzeka anyi? Tuetu tuvua ne muntu utuvua batekemene ne, Padiye mulue apa, malu onso adi ajika. Uvua mukole, meyi ende avua ne bukole, uvua ne mirakle, uvua ne bishima ne malu makole. Tuvua bamutekemene ne, yeye neapikule bena Isalele. Kadi.